Update laj xub ntawm YouTube xyoo 2023 no peb yuav tau pais nyob hab program partner ntawm YouTube na. Yog tias yus tsis pais nyob hab program partner ntawm YouTube, yus tus YouTube nws yuav raug kaw na yom, los yog tias nws yuav raug piv xaj lais daib na. Piv txwv li tias nyob nyob na koj tus YouTube nws ib txwm tau nyiaj na, tab sis mas ua cas nws cia li raug piv xaj lais daib lawm los yog tias cia li raug kaw lawm no na. Ces yooj yim xwb na, peb yuav tau pais nyob hab program partner ntawm YouTube na xyoo 2023 no. Program partner lawv muab qhov tau loo los li no na xyoo 2023 no. Lawv hais tias yog tias peb ua ntej thaum vas thib 1 lub 2 hlis xyoo 2023 no ces peb cov video xab na yom, los yog tias peb YouTube Short ntawm peb na yom, cov video luv luv peb tso ntawd na, nws yuav xam maj xaj lais daib hnub uas peb nyob hab hnub ntawd na yom, los mus na yom. Ho yog tias piv txwv li tias twb dhau vas thib 1 kum phas 2023 no na, piv txwv li tias twb vas thib 5 kum phas lawm 2023 koj mam li qhib koj mam nyob hab no ces txhais tau hais tias ntawm ntawd no ces koj cov video xab na yom, nws yuav xam maj ham lais daib nyob rau hnub vas thib 5 lub 2 hlis xyoo 2023 ntawd mus no na. Ces koj pawj ua ntej ces koj tau ua ntej xwb na yom, nws ham lais daib na yom. Ho koj pawj lawv qab ces nws yuav tau lawv qab me ntsis xwb na. Tab sis lawv yuav muaj lub sij hawm cam kam rau peb na. Lawv hais tias peb yuav tsum ua ua ntej thaum vas thib 10 lub 7 hli xyoo 2023 na yom. Yog tias nej ua tom qab ntawd ces tsis laib lawm na yom, nws dhau qhov kam nod ntawm lawv na. Ces nej cov uas twb ua, nej cov YouTube nws twb phaj kod tag nws twb tau nyiaj yom, nej yuav tsum pais ua ntej na, qhib ua ntej nws thiaj yuav tsis raug piv xaj lais daib na yom. Ho nej cov uas YouTube nws tsis tau phaj kod los yog tias nws tsis tau xaj lais daib tau na yom, ces tsis tau pais ua los laib na yom. No nws tsuas yog xam lab cov YouTube uas nws twb ua tau nyiaj lawm xwb na yom. Ces kuv yuav coj peb pais nyob hab seb nws muaj qhab tos li cas xwb na. Peb nkag pais rau ntawm app YouTube Studio na. Ces nyob sab saum toj saum peb yuav pom lawv sau ib qho tias aj leb nyob lab no na yom. Ces peb nyem nkag mus rau sab hauv na yom. Yog hais tias nej nkag los mus saib es nws tsis muaj kab ntawv no na yom, ces kuv qhia rau nej tias nej tus YouTube nws tseem tsis tau phaj kod ntawm YouTube na, los yog nws tsis tau xaj lais daib tau na yom. Li puas tab kuv hais rau nej ua ntej tias ntawm no nws tsuas yog xam lab rau cov uas YouTube nws twb xaj lais daib tau lawm xwb na. Ces vib thi uas peb los kuaj thiab peb los saib tias peb tus YouTube no nws puas tau laib nyiaj no yom, puas tau phaj kod ces nej los rau ntawm YouTube Studio na. Ces nej los rau tim ces kaum nws muaj tus daim duab nws ua dollar na yom. Ces nej nkag mus rau hauv ces nej yuav pom li qhov nej pom no na. Ces peb yuav pom tau lawv sau hais tias เหตุให้ได้ตามข้อกำหนดเพื่อสมัคร no na yom. ผู้ติดตาม no mas lawv tsum hais tias yuav tsum tau 1000 leej no na yom. Saib qhov nram qab kawg nkaus na. Ho hais txog ntawm ชั่วโมงเบิ่งสาธารณะ na yom, mas tsuas yog 4000 xuab moos na, tab sis nyob rau 365 hnub dhau los ntawd na, nws tsuas yog 4000 xuab moos na. Ho video xab mas yuav tsum yog 10 lab diam na, tab sis nyob rau 90 hnub dhau los ntawd thiab xwb no na, mas yuav tsum laib no na. Ces vib thi uas yus pais xev seb yus tus YouTube nws puas tau phaj kod ces li no xwb yom. Ces peb yuav rov qab pais ua toj ntawm qhov vib thi uas peb yuav pais nyob hab program partner ntawm YouTube ntawd toj na yom. Ces thaum peb kod qhov tias อ่านและยอมรับ no ces nws yuav khiav rau nab no na yom. Ces peb cia li mus taus qhov tias อ่าน no toj na. Ces los txog qhov no ces peb swb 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 kawg nkaus hauv ces nws yuav pom kab ntawv zoo li no na. Ces peb mus nyem rau kab ntawm mais tiv rau na yom, ฉันยอมรับข้อกำหนดพื้นฐาน no na. Thaum nej tiv tau tag lawm no ces nej los nyem rau qhov xiav xiav ntawm no tias ยอมรับ no na yom. Zoo tshaj mas nej yog muaj sij hawm nej yuav tau nyeem cov ntawv ntawm no thiab na yom, lawv cov ข้อกำหนดพื้นฐาน ntawm no cia thiab na, kom yus ho nkag siab thiab na. Ces los rau ขั้นตอนที่สอง los zoo ib yam thiab yom, peb nyem qhov tias อ่าน no xwb na. Ces peb rov qab swb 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 nqis kom kawg nkaus hauv na yom. Ces peb yuav pom tau tias nws rov qab tshwm los ib yam qub na. Nws rov qab tawm los li qhov peb pom no ces peb mus tiv rau ntawm qhov ฉันยอมรับ no yom. Ces peb rov qab mus kod rau qhov qab qhov tias ยอมรับ no na yom. Thaum peb ยอมรับ li ntawd tag ces nws yuav khiav los rau nab no dua na. Ces peb rov qab pais kod qhov tias ส่ง no toj na yom. Ok, thaum nkag los li no peb yuav pom lawv sau hais tias เปิด thiab เปิดใช้เลย no na yom. Ces peb tiv rau qhov tias pawm ua ntej na, ces peb mam qab los ib teg ntxiv tias pawm tshaib le no na. Ces los li no peb rov qab swb nqi na yom, nqi kawg ces peb rov qab tiv qhov tshab nyom lab thiab nyom lab no xwb na yom. Ces nws tshwm nab no los ces koj saib nram qab na yom, โฆษณาในหน้าสำหรับดู na yom, ใช้งานอยู่ yom, โฆษณา feed shorts ใช้งานอยู่ thiab การเป็นสมาชิก ใช้งานอยู่ thiab yom. Ces txhais tau tias peb pawm xaiv program partner ntawm YouTube na xyoo 2023 no ces tag li no xwb na, pawm laib li no xwb na yom. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov nkag los saib thiab yom, peb mam sib ntsib dua daim video txuas ntxiv tom ntej no thiab.